Salut tout le monde, les élèves de la troisième année collégiale internationale. Et soyez les bienvenus dans cette vidéo durant laquelle on va continuer à vous expliquer la leçon de la respiration chez l'homme. Donc, cette vidéo, c'est la partie numéro 2. Avant de commencer, toujours n'oubliez pas d'abonner à la chaîne SVTPIC et partager la vidéo avec vos amis pour comprendre les leçons de la troisième année de manière efficace et plus simple. Toujours كنبقى نذكر بها حنا في هاد لاشين تنخدمو بعض دي زيكزيرسيس داكشي اللي كدير في لا لوسون في لا كلاس هو اللي كيتعطى لك هنا. وعلاش كنعتمدوا على لي زيكزيرسيس؟ باش تفهم مزيان لي لوسون ديالك وليكزيرسيس هما اللي تيعطاوك في لي زيكزامان et le contrôle. في la première partie dans laquelle on a vu que les alvéoles pulmonaires هما آخر بلاصة تيوصلها le O2 وشفنا بأن au niveau des alvéoles pulmonaires il y a un échange gazeux entre le sang et les poumons, ça veut dire les alvéoles. شفنا بأنه le mécanisme de diffusion ديال هاد les gaz CO2 مع O2 كيمشيو من le milieu le plus concentré vers le milieu le moins concentré. وشفنا بأن le sang تيدي le O2 تيجيبو من les poumons. واش كيوقع au niveau du poumon? Le sang, il prend, il absorbe O2 et il rejette ce O2 dans l'air alvéolaire. وحنا تنديرو l'expiration مع l'inspiration. Donc داك الهواء اللي كاين في les alvéoles pulmonaires تيوقع عليه un renouvellement تيتجدد par هاد les deux opérations. Donc هاد الشيء الخلاصه اللي درنا في الحصه الفايته. الا ما فهمتيش تفرج فيها مزيان غيبان لك واحد لو لين هنا وتفرج فيها عاد كملها تا دوزيام بارتي ولا نحط لكم لو لين في صندوق الوصف ما تنساوش تفرجوا فيه. دونك ما تنساوش تحطوا لنا لي لايك بور كو هاد لا فيديو تطلع لي زامي ديالكم وتا هما يفهموا ان شاء الله هاد لا لوسون بواحد الطريقه اللي هي سهله. دونك اون كومونس ليكسبليكاسيون. دونك في هاد لا دوزيام بارتي غادي نشوفوا لي échanges gazeux au niveau des organes. من بعد ما شفنا لي échanges gazeux au niveau ديال لي بومون دابا غنشوفوا au niveau des organes. دونك اول حاجه la respiration cellulaire au niveau des organes. غناخدو ان اكزامبل دو muscle. لو muscle غنشوفوا كيفاش كيتنفس لو muscle. pour mise en évidence la respiration au niveau de nos organes اللي هو لو muscle غناخدو هاد l'expérience هذا. Donc, d'après l'expérience, il a gagné le protocole expérimental. On prend deux tubes, le tube A et le tube B. On met dans le tube A un muscle frais et l'eau de chaud. Et on met dans le tube B, le tube B ما فيه حتى حاجة وفيه l'eau de chaud. On met l'eau de chaud. Donc le tube A حطينا فيه muscle زائد l'eau de chaud. ولو تيوب بي حطينا فيه غير لو دو شو. داكور ماء الجير. علاش كنستعملو لو دو شو؟ راه قريتو في لا بروميير اني كوليجيال. لو دو شو سير ا كوا ا كونيتر واش كاين سي او 2 في لو ميليو او نو. دونك لا بروميير كيستيون اناليزي لو دوكومون نيف. اناليزي. دونك regardez ici الا حطينا هنا لو موسكل لقينا بان لو دو شو devient trouble. لو دوشو اللي كنحطوه في الاول تيكون كلير ومن بعد المده لقيناه تروبل. علاش تروبل؟ باسكو il y a CO2. CO2 منين جا؟ تري بيان جا من لو موسكل. دونك هنا فاش حطينا لو تيوب بما فيه حتى حاجه بقى لو دوشو كلير لامبيد صافي. دونك ما كاينش CO2 ما كاينش لا ديفرز لينا CO2. دونك اش يمكننا نقولوا هنا l'expérience A l'eau de chaud devient troublée car le muscle frais libère le CO2. Donc le muscle, il va rejeter le CO2. هو اللي رجع لنا لو دو شو كان كلير ورجعو trouble. Donc دايما ملي تيرجع لو دو شو trouble, ça veut dire il y a le CO2 منين جا من le muscle. Et la deuxième expérience, l'eau de chaud reste claire en absence de CO2. Donc ما كاينش CO2, ça veut dire l'eau de chaud il va reste limpide ou la claire. Donc هاد التجربه اش كتسمى c'est une expérience témoin sans muscle. Donc قلت لكم يات في الدرس اللي فايت بانه واحد التجربه كتسمى témoin
هي التجربة اللي ما فيهاش لو موسكل هنا عندنا. داكور. التجربة اللي كتكون ناقصة دائما كتسمى تجربة témoin. Quel est le rôle de l'expérience? Très bien. Elle sert à comparer les résultats. Très bien. Puis, on passe là au tableau. Analysez le document 7. Donc, vous avez ici le muscle, le sang entrant au muscle et le sang sortant du muscle. الدم اللي تيدخل le muscle والدم اللي تيخرج منه. ملي كيدخل الدم le muscle en cas d'activité. نشوفوا حنا غير les activités ici. Donc, en cas d'activité, combien d'oxygène عندنا هنا O2. Combien de O2 شحال دخل 13.3. الدم اللي تيدخل لاش لي موسكل شحال فيه ديال O2 فيه 13.3. puis الدم اللي غيخرج من لو موسكل شحال بقات فيه l'oxygène, la quantité d'oxygène c'est 1,8 millilitres. d'accord. donc le muscle ملي تيدخل ليه الدم تيجيب ليه combien de O2 c'est 13,3 millilitres. وملي تيخرج هذاك لو سون تيبقى فيه 1,8 millilitres. ça veut dire نقصت واحد القيمه. داكور. مشات لنا combien c'est 12 presque 12 millilitres هي اللي بقات في لو موسكل. puis on passe à CO2. regardez ici CO2 دائما ناخذ في الحاله ديال الاكتيفيتي يعني لو موسكل خدام. شحال CO2 هاد الدم اللي داخل لو موسكل شحال فيه CO2 فيه 48,5 millilitres. وهذا الدم اللي غادي يخرج من لو موسكل غتولي فيه 62,5,9 millilitres. ça veut dire quoi? ça veut dire هذا الدم ملي يخرج تزاد فيه واحد القيمه ديال CO2. دونك اش غنقولوا هنا لو موسكل ملي جا الدم جاب ليه 13.3 ديال O2 و 48.5 ديال CO2. وملي خرج هذاك لو سون من لو موسكل بقات فيه 1,8 de O2 وشحال تزاد ليه ديال CO2 c'est presque c'est peut-être 10 ou 12 ديال CO2. d'accord. donc اش كيدير le muscle d'après l'analyse? nous observons que il y a une diminution de pourcentage de l'oxygène ou le dioxygène, la quantité ديالو نقصات dans le sang entrant. d'accord. ملي يدخل le sang دخل ب 13.3 وخرج ب 1 يعني il y a une diminution de le O2 في هذا le sang. et l'inverse بالنسبه ل CO2 il y a une augmentation de le dioxyde de carbone dans le sang sortant. donc الدم اللي كيخرج نقصت فيه لا كونتيتي ديال O2 وتزاد فيه une quantité ديال CO2. donc expliquer ces résultats très simple. اش نقول ليه les cellules musculaires respirent donc elles absorbent le O2 et libèrent le CO2. donc ديك القيمه اللي نقصت لنا ديال O2 شكون اللي خداها؟ le muscle. مناش كيتكون le muscle من les cellules. donc les cellules du muscle respirent et واحد لا كونتيتي اللي تزات في لو سون ديال CO2 هي جات من لو موسكل. شكون اللي فرزها في لو سون. داكشي علاش تزات الكميه ديال CO2 فاش في لو موسكل في لو سون. donc d'après هاد les deux expériences on peut conclure que le muscle contient des cellules. هاد les cellules elles respirent. ça veut dire respire. elles absorbent le O2 et libèrent ou rejettent le CO2. Très bien. Regardez ici. Les échanges gazeux entre les organes et le sang. Comparez le contenu des gaz respiratoires dans le sang entrant et sang sortant. Et là, on a le cerveau, le muscle, le cœur et l'autre organe. اش كنلاحظوا مثلا بان la quantité de CO2 dans le sang entrant هنا في le cerveau 52 millilitres وهنا 46 millilitres. d'accord. et la quantité de O2 هنا le sang هنا le sang entrant هنا نقلبوه نبداو بلو sang entrant. le sang entrant لمن les organes هاد les organes هاد le sang entrant شحال فيه ديال CO2 فيه 46 millilitres. d'accord. وملي خرج هاد لو sang شنو وقع؟
هنا 52 52 55 47 شنو وقع تزادت لا كونتيتي دو CO2 في لو سون سورتون لو سون اللي كيدخل لهاد لي زورغان كيدي معاه 46 مليلتر ديال CO2 وملي خرج هاد لو سون لقينا بان لا كونتيتي دو CO2 تزادت في هاد لي زورغان. Pour on passe à le O2. Regardez ici. Le sang entrant, شحال فيه 20 مليلتر ديال O2 وملي خرج هاد لو سون شحال بقات فيه 14 15 9 18. دونك اش كيوقع نقصت الكميه ديال O2 فاش في لو سون سورتون دي زورغان. دونك علاش نقصت هاد الكميه؟ لحقاش هاد لي زورغان استعملت واحد لا كونتيتي دو O2. وعلاش تزادت هاد الكميه ديال CO2 كانت عندنا في الدم 46 وملي خرج ولا 52. منين جاتو هاد الزياده؟ جات من CO2. شكون اللي ليبيغاوه هاد لي زورغان. مناش كيتكونوا لي زورغان من لي سيلول. دونك لو سون كي سور دي زورغان سون ريش اون CO2. الدم اللي تيخرج من لي زورغان تيكون غني تترجع لا كونتيتي ديال CO2 فيه تري اوغمونتي تيولي سون ريش يغتني ب CO2. Et le sang qui sort des organes s'appauvrit en O2. تيولي فقير من حيث O2 لحقاش O2 اللي كيدخل 20 وملي يخرج لو سون بقات 14 15 اكسيتيرا. دونك لو سون ملي تيدخل لي زورغان اش كيوقع ليه؟ تياخذ CO2 وتيعطيهم O2. Ça veut dire il y a un échange gazeux entre le sang et les organes d'adduction. Le sang transporte le O2 depuis les poumons vers les organes et il transporte aussi le CO2 depuis les organes vers le poumon. Donc الدم اللي كيدور عندنا في لو كور تيدير واحد ترانسبورطاسيون تيلعب واحد الدور ديال ترانسبورتور ناقل. اش كيدير؟ تيدي O2 من لي بومون لي زورغان وتيدي CO2 من لي زورغان لي بومون. او نيفو ديال هاد لي دو زورغان اللي هما لي بومون مع هاد لي زورغان اللي عندنا كيوقع ان échange gazeux. Au niveau de poumon, le sang تياخد O2 وتيعطيها CO2. Au niveau ديال les organes العكس. Le sang تيعطي les organes O2 وتياخد منهم CO2. D'accord? Donc الدم اللي تيدخل les organes تيكون فقير من حيث CO2 وغني من حيث O2. والدم اللي تيدخل les poumons تيكون فقير pauvre en O2 et riche en CO2. ما تنساش بانه في هاد لابارتي ان الدم لا كيستيون علاش كيجي الدم لي بومون؟ علاش كيجي؟ باش ياخد O2 صافي. دونك الدم اللي غيجي لي بومون واش غيكون فيه O2؟ نو، غيكون فيه كتير CO2. ملي غيدخل لي بومون هاد لو سون غيمشي لي زالفيول بولمونير باش يوقع ان échange gazeux. كي داير هاد ليشونج غازو لي بومون غادي يعطيو. ملي تنقول لي بومون ça veut dire quoi؟ ça veut dire les alvéoles pulmonaires غادي يعطيو le sang O2 و le sang يعطيهم CO2. ça veut dire il y a un échange gazeux وحنا تنخرجوا داك CO2 par l'expiration. و هاد الدم اللي غادي يخرج من لي بومون فين غيمشي؟ غيمشي لي زورغان باش يعطيهم O2. دونك ملي غادي يدخل مثلا لو فوا ولا لو موسك ولا لو سيرفو اش غيوصل لي سيلول اللي كاينين تما غيوقع بيناتهم ان échange gazeux. لو سون غيعطي لي دوك لي سيلول غيعطيهم O2 لحقاش الدم اللي جاي من لي بومون ريش اون O2 والدم اش غياخد منهم CO2. دونك الدم اللي غادي يخرج من لي زورغان غيولي ريش اون CO2 اي بوفر اون O2. فين غيمشي؟ غيمشي لي بومون باش عاوتاني يولي ريش اون O2 و بوفر اون CO2 وهي غاديه. دونك يوقع ان échange gazeux au niveau des poumons et au niveau des organes. Donc le sang شكون هو الرول ديالو؟ سي ان ترانسبورتور ناقل ديال لي غاز. مره تيدي O2 بزاف مره تيدي CO2 بزاف. داكور؟ بوي غادي نمشيو دابا لو ميكانيزم d'échange gazeux au niveau des organes. دونك شفنا دابا عرفنا بان لو سون تياخذ من لي زورغان O2 CO2 وتيعطيهم O2. Mais comment هو le mécanisme؟ باش نعرفو comment غناخدو هاد لو طابلو ci-dessous présente les valeurs de PO2 la pression et PCO2 au niveau des tissus et le son des capillaires tissulaires. Les tissus يعني un ensemble des cellules ديال les organes. Donc إلا خدينا هنا vous avez le son entrant dans le tissu يعني les organes PO2 شحال 14 et le son sortant du tissu
سي 5,3. بالنسبه لي تيسو شحال فيه ديال O2 4. بوين عندنا هنا PCO2 au niveau de le son entrant 5,3 au niveau de le son sortant ولات فيه CO2 6,1 او شحال عندنا في التيسو 6,6. donc d'après هذا لو طابلو غنجاوبوا على لا كيسيون. قال لك comparer PO2 et PCO2 entre le son et le tissu. donc فاش كيعطيوك دائما هاد لا كيسيون قلت لك انا كتغطي واحد فيهم بحال اللي ما كاينش، راه خصك تكومباري PO2 في لو سون اي لو تيسو، عاد جيت كومباري عاوتاني PCO2 في لو سون اي لو تيسو. داكور دونك عندنا هنا نبداو PO2. وغادي في لو سون شحال فيه لو سون اونطرون، شحال فيه 14 وفي لو تيسو 4. وهنا عاوتاني في لو سون اش غنقولوا لو سون اونطرون la pression au niveau de le son entrant est plus grand. D'accord? La PO2 dans le son entrant, c'est 14, est plus élevée ou la plus grande ou la supérieure à la pression de O2 dans le tissu. باينة 14 كبر من 4. هذه هي كومباري. نمشيو ل CO2. CO2 شنو عندنا؟ عندنا هنا CO2 5,3 وهنا 6,6. donc la PCO2 dans le tissu 6,6 est plus grande, plus élevée, plus supérieure que PCO2 dans le tissu, dans le son entrant. D'accord? هذه هي la comparaison. تنقول لي la pression هنا صغر من la pression هنا، ولا la pression ديال PO2 هنا كبر من la pression ديال PO2 هنا. D'accord? Très bien. donc d'après هاد la question قال لك expliquer le mécanisme des échanges gazeux entre le sang et les cellules. شرح لي كيفاش كيوقع لو ميكانيزم. اشنو قلنا حنا قبيلات؟ قلنا بان لا بريسيون لي غاز تيمشيو من البلاصه اللي هي بلو كونسونطري للبلاصه اللي هي موان كونسونطري. دونك الا خدينا هنا مثلا هذه هي لا سيلول وهذا هو الدم لي فيسو سونغان، الدم اللي تيجي داخل لي سيلول شحال فيه ديال PO2 فيه 14 وشحال فيه ديال PCO2 شحال فيه CO2 5,3. وعندنا au niveau de les cellules le PO2 c'est 4 et le PCO2 c'est 6. donc فين غيمشي O2 غيمشي من البلاصه plus concentrée البلاصه moins concentrée. donc le O2 il va passer غادي يدوز من le sang vers les cellules غادي يعطيها. d'accord غادي يبقى يعطيها حتى يوليو بحال. puis ici quoi le sang اللي هو داخل les cellules شحال فيه ديال CO2 5 وشحال هنا au niveau de les cellules 6. donc اش يوقع CO2 il va passer de cellules vers le sang. donc هادو هما les échanges كيمشيو من بلاصه عامره لبلاصه خاويه. donc O2 il va passer de sang vers les cellules والعكس ديالو CO2 il va passer de cellules vers le sang. il y a un changement gazeux. donc هذا هو le mécanisme. au niveau des cellules il y a la différence de pression des gaz. كاين واحد الاختلاف ديال la pression. هذا الاختلاف هو اللي تيخلينا يوقع ان échange gazeux. le O2 passe des capillaires sanguins vers les cellules. O2 غيمشي من هنا les cellules et le CO2 emprunte le chemin inverse يعني العكس ديالو غيمشي مناش من les cellules vers les capillaires sanguins. لحقاش la pression de CO2 ici est plus grande à la pression ici. Gaz passe du milieu où il est en forte pression vers le milieu où il est en faible pression. Les gaz دايما تيمشيو من البلاصه اللي فيها هي plus concentrée للبلاصه اللي moins concentrée. d'accord donc خلاصه ديال هادشي les gaz se déplacent d'un milieu au haute pression vers un milieu à basse pression. donc la pression هنا في les vaisseaux sanguins ديال O2 regardez O2 هنا كبر من les cellules. داكشي علاش كيمشي O2 من les vaisseaux sanguins ولا les capillaires sanguins vers les cellules. والعكس ديالو CO2 la pression ديالو au niveau de les cellules est plus grand au niveau ديال les capillaires sanguins. اش كيوقع le CO2 il va passer des cellules vers le sang و le sang غيدهلاج les poumons باش يطرحوا في les alvéoles وعاوتاني ياخد تما O2 باش يجي عاوتاني هنا. واش كيوقع ان échange gazeux اولا au niveau de les poumons والاخرين au niveau de les organes
de corps humain. Donc, هذه هي la fin ديال هاد l'explication ديال هاد deuxième partie. شفنا comment شكون هو التبادل اللي تيوقعوا au niveau de les organes. شفنا les organes كيفاش كيتنفسوا. شفنا quel est le mécanisme باش كيوقع هاد le changement gazeux. Donc, essayez d'abonner à la chaîne SVTPIC, partagez la vidéo avec vos amis. Inch'Allah, la vidéo prochaine, نشوفوا آخر حاجة اللي هي ماذا les cellules produisent de l'énergie. كيفاش les cellules كيعطيونا الطاقة باش نبقى نتحركوا وناكلوا ونلعبوا السبور ونشرحوا الدرس etc. Je vous remercie une autre fois. On se verra. Bonne chance tout le monde.